Rimchaksoa sakantikon ia angni gital video-na. Ripengrang, da·alba anga na·simangna ia Damra Bajarni Ma Mobile Store-ni second hand mobile-rangko mesokattaina. Da·o angni mikkango jakra jakasio dam komaniba, dam rakaniba, gimik dakgipa mobile-rang ino donga. Brand-rangara iPhone aro Apple, Samsung, OnePlus, Google, Oppo, Vivo, ia gimikan dongamo. OnePlus, ia dakgiparang donga, unbaksana Nothing, ia phone-rangba dongamo. Da·o na·simangna gimik phone-ni damrangko aganatna man·jagenchimba, nangchongmotgipa aro namgipa phone-rangko mesokemna na·simangna uarangni damrangko mesokatna. Iano damrangde 3000-oni a·bachengemingna 31000, 32000-ona kingking donga. Dingtang dingtang brand-ni phone-rang, dingtang dingtang damrang donga. Na·simangna anga da·o mingsa mingsa mesokatna man·jaoba, jerangkon ino mikkango basee donengachim, uarangko na·simangna mesokatna. Da·o skanggipa na·simangna ia Ma Mobile Store-ara badia ong·achim uko location-ko mesokatchengna. Ian Damra Tinali, Mendi Resu rama aro uchi Rongjeng rama Tinalini on·tisa Dutnaisipakna re·bagenchim ong·ode uanon jakasio na·simang dokan kosako Ma Mobile Store inemna seako nikaigen. Da·o maibako mesokatchrangnamo video-ko. Naimna na·simangna mingsako a·bachengon aganatna sikenga. Ia phone-o ia sticker dongamo. Ia sticker-de gimik phone mingan donga. Aro ia sticker-ko na·simang ia dokanoniko ra·genchim ong·ode salbri ba salbongani gisepo kike galna bene. Maina na·simangni phone ua salbri ba salbongani gisepo maiaba problem ong·genchim ong·ode na·simang uko inona ra·bana man·gen aro na·simangna iako replace ka·gen ba dingtang phone-ko na·simangna on·skagen. Uni gimin ia sticker-kode rangari bak jol kike galnabe, salbri ba salbongana donbo, ong·jaode na·simang replacement-ko man·jawa. Dokande uan Ma Mobile Store ingipan. Emna ia dokanara ia Damra Junction, Resu Mendi rama aro uchi Rongjeng rama unoni on·tisa re·barimna ia building donggipa sambaon Ma Mobile Store ingipako nikaigen. Da·o anga samsachini mesokatskana, da·ode anga iano kni ratgipa napit dokan sambao. Emna iaoni opposite-on ia dokande. Ian romo dokande. Da·o ua paksachira kni ratgipa dokan donga. Uni opposite mangmangon ne Ma Mobile Store ingipako nikaigen. Da·ode ripengrang an·ching ia dokanni location-ko nikanghamo. Emna da·ode an·ching ia angni mikkango dongenggipa phone-rangko dam komiaoni dam rakaona nibana. Iano dingtang dingtang brand-rangni dingtang dingtang phone-rang donga. Aro ia phone-rang 3000-oni 31000 ba 32000-ona kingking donga. Degimingna iano je damrangko aganachim ua baibaide ong·jawa. Bang·en dingtang rikanirang donga. Aganaming breamingdemo. Bang·a bang·gija damrangko komina man·gen. Unbaksana phone ra·genchim ong·ode ia phone-rang baksa na·simangna temper glass-koba free man·chapgen. Da·ode an·ching dam komoni dam rakaona phone-rangni damko knabana. Skanggipa, ia da·o anga dam komni phone-ko ra·enga. Ian Redmi phone ong·a. Redmi 6A, Redmi 5A, Redmi 6A, aro ichi Redmi 5A Gold, 2 GB, 16 GB storage. Temna iani damrangde 3000 mangmangsan ne, ripengrang. Only 3000. Temna da·o an·ching gipin phone-rangko niangskana. Ia ong·jok, ian Apple-ni Apple 6s aro iaban Apple 6s, iani damrangde 7000 mangmangsan. Temna da·o aro gipin Apple-ni phone-rang donga. Ia donga, aro ia donga, aro iaban donga. Iara iPhone 8 Silver, iara iPhone 7 Jet Black, 2 GB, 32 GB, aro iara iPhone 8-ara 2 GB, 64 GB, iani damara baita? 10,500. 10,500. Aro discount donggen mo. Aro iara iPhone 7 Jet Black-ra? 7,500 man·enga, 7,000 last man·enga. 7,000 man·gen mo. Aro da·ode ia sik ge·sa dongenga iPhone SE 2020 ingipa. Iani damara baita 12,500 agana. 128 GB donga. 3 GB, 120 GB storage. Da·ode discount. Discount donggen iaba mo. Una agre aro gipin phone-rang donga ia Apple-nin. Ia phone-ara maia iPhone 7 Plus aro iaban iPhone 7 Plus. Iara rose gold aro iara jet black. Iani damara 10,500, senga indiba iaban komigen ne. Degimna da·o, aro iarangba donga, iarangni damkode ja·mano aganatgen. Da·ode an·ching ia chu·baskana, ian ong·jok Oppo-ni A16 4 GB, 64 GB, iani damara 7800. Uni ja·mano iara ong·jok Vivo-ni phone, Vivo S1 Skyline Blue, 4 GB, 128 GB, iani damara 8200. Uni ja·mano aro ia phone ong·jok, ian Redmi K20 Pro, 6 GB RAM, storage-ara 128. 128 GB storage, iani damara only hajal betera? 9500. Skuan style dakangaha agre. Da·ode aro ia Poco-ni phone, Poco M3. 4 GB, 64 GB, iani damara baita? 7000. 7000, mangmangsan. Dakemingna aro phone-rangde bang·a, anga iarangko chi·rike on·achengna. Aro iaban Poco-an, iaba apsan da·o mesokatgipa. Iani damba baita? Iara M4 Pro, 8000, 6 GB, 128 GB. Iani damara 8500 ong·a, aro iaban komigen ne. Aro iachi phone donga. Ian Oppo F11, 4 GB, 128 GB, iani damara 7500. Nagre, aro ian mai phone, Oppo A54, 4 GB, 64 GB, iani damara 8200, iaban komigen. Dakemingna aro ia mai phone ira? Phone gam·enga malik nang·ni. Iara Realme 10. Iani damara, iani storage-ara 4 GB, 64 GB storage. Iani damara 9600. Aro da·o ia angni jako Samsung-ni phone donga. Bang·a manderang Samsung-ni phone-ko sandiamo. Ian Samsung Galaxy F23 5G, 4 GB, iani storage baita? 64. 4 GB, 64 GB. Iani damara 10200. Ia rong dingtang, iarang rong dingtang, phone-de apsan, ian Samsung Galaxy F23. Da·o, aro iachi donga Samsung-ni phone ga·sugipa, ian ong·jok Samsung Galaxy A14 5G, 4 GB, 64 GB. Iaban apsan 4 GB, oh, iade storage dingtang, 6 GB, 128 GB. Iani damara ong·jok 10700, ia 4 GB, 64 GB-nira 10300. 400-san difference donga ne. Ian Samsung-ni, una agreba dingtang dingtang Samsung-ni phone-rangko na·simang ia dokanoniko man·gen. Degiminade, na·simang mija batanggimin video-o Google Pixel phone-rangko sandiamo. Ia nibo Google Pixel 6a sokbajok. 6 GB, 128 GB storage, iani damara only 18,800 mangmangsan, indiba iarangban bang·a bang·gija komigen. Degiminade, aro na·simangna ia phone ge·sa ga·sugipako mesokattaina, ian Oppo Reno 6 Pro 5G, 12 GB to 56 GB. Iani damara ong·jok 19,500. Ia nibo ekdom grip-rangba ga·sua. Nigiminade, aro ia OnePlus, OnePlus-ba aditan demand ong·a. Ian OnePlus Nord 2, 8 GB, 128 GB storage, iani damara only 17,500-san, iaban komigen. Unikode an·ching mingipin maibako phone-ko niangskana, ian Samsung Galaxy M33 5G, iara baita storage? Storage? 120 GB. 120 GB. Iara 11,800 mangmangsan. Da·o aro ia Nothing Phone, Nothing Phone 1, 8 GB, 128 GB storage, iani damara 19,500 ne, ripengrang. Iaban dam komigen bang·a bang·gija, aro ia Vivo-ni phone ga·sugipa, Vivo V25, 8 GB, 128 GB storage, iani damara 16,500, iaban bang·a bang·gija komigen. Unikode aro ia ge·sa phone, Poco-ni M3 Pro 5G, 6 GB, 128 GB storage, iani damara 10,500. Unikode ia iPhone, ian iPhone XR 3 GB, 64 GB storage, aro iakoba dingtang dingtang rongrangko na·simang man·gen. Da·ode angni jako gitchak, aro iachi gisim donga, aro gipin rongrangkoba na·simang man·gen. Iani damara 19,500-san ne, ripengrang. Unikode aro Apple-ni high demand phone-rang. Ian Apple iPhone 12, 6 GB, 128 GB, aro iara 4 GB, 64 GB storage. Iani damara ong·jok 29,500, aro iani damara ong·jok 31,500. Ian iPhone 12. Dakemina aro gipin colour-rangkoba na·simang nanggenchimode man·gen. Aro da·o iarangsan mo mikkango gate dongiparangsan na·simangna aganatenga, aro iarangkoba mitamkode aganatkuja, iarangkode aganatkuja, aro kokkimao bang·kuenga. Mesokatbo, pai ua kokkimarangnikoba. Bang·a uarango dingtang dingtang damrangni, dingtang dingtang brand-rang, aro iachiban dongkuenga. Iachiban iPhone 6, iPhone 6s, iPhone 7, iPhone 7 Plus dakgiparang dongkuenga. Iarangke unibo. Dakemina, na·simang ra·na sikgenchimode, ua screen nakatenggipa phone number-ona na·simang contact ka·na man·gen. Aro iachiba dongkuenga mo. Ia, nibo. Iaban dongkuenga, iarangkoba bikotjajok. Ian Poco-ni, Poco, iachi Samsung-ni dongkuenga, Xiaomi-ni donga, aro iachi Vivo donga, aro Narzo, Narzo, iarangde maibani Realme-ni. Bang·a mo nana rokom phone-rang dongkuenga. Da·ode ripengrang, na·simangna mesokangjok phone-rangde bang·a, ge·prak ge·prakni phone-ni damko aganatnade bilongen somai nanggen, video-ba bilongen ro·gen mo. Aro phone-rangde dingtang dingtang donga, 3,000-niba donga, 4,000-ni, 5,000-ni, 6,000-ni, 7,000-ni, gimik brand-nin dingtang dingtang damrang donga. Uni gimin na·simang ra·na genchim ong·ode, screen-o nakatenggipa phone number-ona contact ka·emna na·simang re·bana man·gen. Aro phone ka·ani somaikosa na·simangna aganatenga. Ian pringni 9 bajioni attamni baita bajiona? 8 bajiona mo. Pringni 9 bajioni attam walni 8 bajiona na·simang call ka·na man·gen. Maina dokan nokgipaba on·tisa somai nanga mo. Pringni ka·genchimode biaba haita tusiengnaba donga, cha·engnaba, ringengnaba donga, uni gimin phone ka·ani somaide pringni 9 bajioni attam walni 8 bajioni gisepo na·simang ka·na man·gen. Uchide tuiani somai ong·enjok aro neng·takani somai ong·enga mo. Uni gimin phone ka·ani somaikoba on·tisa gisik ra·emna ka·atode namgen. Aro ra·na re·baon na·simang angko agane ra·bo, unode na·simang aro angni favor-o na·simang discount-rangkoba man·dapgen. Biapde ian Goalpara District, Damra Bazar Tiniali sambaon ia dokande donga. Aro ianoniko phone ra·genchimode na·simangna temper glass-koba phone ge·antimingan na·a badia phone-ko ra·a, umingan free man·chapgenne. De ripengrang, da·alde iasan, aro gital gital phone-rang sokbao na·simang gital gital video-rangko niksona man·gen. Aro gital phone sokbaode na·simangna video tariatgen, unode re·baemna na·simang ba, na·simangni namnika phone-ko ra·ena man·gen. De, nisoenggipa sakantikon mitela, ge·gipin video-o niangskaina.